Ketika ayu jugjug maring lanang séta. Ya, ya. Apa ini? Wan yén sampun sira kuwateng maweh panugrahan lawan Hyang Hyang Mandala. Tenda-tenda kadang sisian-sisian ibu bersama. Diperaya pedekangke rideng sira kuwateng kayuman. Sané mangkin lo, mapan I Déwa sampun atur ring ajeng Ida. Nah, matur-matur lo. Pakulunjang Ibu. Sama kena sisia ingandika. Duh, sisian prasisian sira Walung Natra pangandika. Duh, sisian mémé aja kejang. Pamulih ta sembah, apang sira Walung Natra asung kenta waruda nugraha lawan ingandika. Nang wali sembah I Déwa. Mangké enak. Bék akena srana. Nah, né kami sakenang-sakenang Déwa mireng. Apa mirmidanian sira Walung Natra? Ngajak oyong ngandika, apa tetangka rijeng sira Walung Natra? Apan sira Walung Natra bibraya minta tetulung lawan ingandika. Rumah jagat Kediri Raja Menadi Penguyane Warang Pasti Lemane. Apan sira Walung Natra kajengahin lawan Prabune Dusta ané Kediri Raja. Tonian mémé gedeg tekéning Prabu di jagat Kediri. Apan sira kakangmu Dyah Ratna Mangali. Wasengoro anestian lawan udang jana. Apan buat I Déwa Dyah Ratna Mangali. Raosan dua kan luh anestian orang jana. Ya Aduh, mirmit kanian sira wanta. Luir kadi kat, geni kadi bini minyak angabar-ngabar. Mari kanang werdayang atin sira Walunata. Kasubuné ngaénang mémé gedeg, pang déwa nawang, sakadi api kasiramin minyak kéto nyén gedeg méméné tan kadi-kadi. Mangké lah ingandika. Ora kena kawisayatané sétra Gandamayu. Nah, né jani, melang-melang nunas kawisésan, jani édéngan suba kawisésan déwa dini. Yan tan sida nirnan kita manadi sisian sira Walunata. Apang sing pocol déwa dadi sisia. Mangké warahakena lawan sira tuanta. Tumut tan tumut warahakena lambakana sira tuanta pawana. Nah, jani orang kekening mémé, sayaga apa sing sanggup, apa sing orang-orang. Nah, sisia Ratu, sami sampun prasida ngiringang Ratu. Sampun Ya! Udah, sisia prasisia ning prasama. Lenda lendi jaran guyang wang sisia maisa wadana petake dene. Tiga nama. Maupun maupun kita malik kanan daksi. Rubakan jagat Kediri Raja malik kanan. Wan kita bos bareng berapa lawan yang Betara Si. Yan tan rugi kanan jagat Kediri Raja. Tuhan kita manadi sisian wanu. Di paling waratu ingan ika. Wanita sampun persisian ibu. Amare aku kami sayang. Sampai sira kuantuk di paraya angreget kanang kunang. Lama kali sida. Rogo angkat Kediri Raja. Waduh, pikanan terenda terdi. Jin setan dedemit regalep regali. Meraka! Meraka, meraka kepareng lawan sira tuwata. Diparaya ngreweken kanan jagat Kediri. Mangkana juga kata dadi kanan liak sedaya. Yén ana liak wong manusa. Murangke, murangke, kita liak bersama. Ingan di Ketut Puri Lampas sira tuwata. Diparaya jujuk manik kenang. Iya. tahun baru. Kanti kelemah, rajin, rasane jani. Sadurunge titiang ngayah atur, Ida Dane sareng sinami aksi dumun pangasakaran titiang. Om Swastiastu. Kemudian tempek ini sing aku adi ngomong. Jani kerulang ben cepet, yan sing dasar orang ajak konyang. Ketunas icang di budal pengangkuk-angkuk. Om Swastiastu. Anak tiangnya dituwe, talengan. Apa nguningin jerone niki nak ampun ngalih tunang niki. Kene bane mimit gak ngalih tunangan itu. Ya buah nang sing name. Jadi, tuh, tenang, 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 tenang. Mau, mau, tenang, mau. Menengken dong, engke talengan engken. Sing nyao. Sing nyao. Oh. Sing nyao ben patuh. Oh. Coba ben pok, yang pang dua sing nyao. Tangcung. Rokok, pentol, gudang garam. Manengken, manengken. Ani mentol, jani arang. Sanjo mulai, sanjo nang kaine cara talenan. Di sana kalih sampun siaga pacang ngiring pamedal Gusti Patih. Raka Rai durus, durus medal Gusti Patih. Sayuwakti, sayuwakti Gusti Patih. Gelis, gelis medal. Kalau kowe ratu, waning puniki jagate sampun sampun Gusti Patih. Dut, iwasin ngaten, iwasin dadi Gusti Patih. Onden, aduh. Pokoknya. Oh. Ayo to kikin makanan. Oh, wap, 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 wap. Arirang, arirang. Aku kaki ulun. Ayo, ayo. Natanda, natanda. Apa lagi nunggu mana tuh? Mari, mari. Hei. Awas, awas, pemikiran dulu nanti. Yen mula saya cara pelayan, saya sama apa? Yan, rerehan jani itu di pewayangan, kadinya, sira yang rerehan pikiran, Apa cara sebalik? Sayuwakti pisan. Ayo, dulu. Sayuwakti ayam, Patih. Wah. Ayo, aku muni-muni. Ingkang purun, ingkang pada lanjut. Wah, dia makan dulu, enak. Huh? Ayo, kita uji, Patih. Jadi, kulun, kalau kok maring kalan, soring satu kali, sama matok. Ya. Banjar ngamayang titiang Ratu Pelinggih. Riko ring tengahé. Tanah. Tanah. Minakadi Sang Hyang Semu, tahan kaluhur. Jangan makan kalau batu. Pengen beli. Sukadi Sang Hyang. Anak. Aé, belum, aé. Aé, kaki banyak semut. Ayo, tuh, muji-muji. Ini anak kan guru ngantuk, makan guru ngantuk. Wah, yang makan beda. Aja orang semut. Padahal pada mancing semut. Atau beda. Apa? Jal. Jal. Ayo, ayo, cepat deh. Main aja. Batu jogo kita. Makin udah tadi. Aku ada suara, ayo. Sangka sumangka kalau tadi tuh. Ya, makanya tandang tuh sanggup. Ayo pakai kita tuh. Mau bang, mau bang tuh. Inggih, Gusti Patih. Durus, durus medal. Titiang parekan Palungguh Gusti sampun siaga pacang ngiring pamedal Gusti Patih. Durus, durus medal. Sigra mangda saturan wali jarak. Wan tiang mijil sira Baskara Mangku. Awas, awas, pamikiran kuat. Melarang. Duaning Ratu salah sané niki tiga pisan. Arah dan semua agi-agi begitu. Ayo, dan semua bicara saya. Iya. Ini sampun prapta maring kandang alasnya. Iki gedé, anu gedé nyakur. Beli, aduh, gedé nyakur, jani beli wasin beli. Cadang aku paling gedé. Saha ring madian yang nyebut gedé manco. Lu tulis tuh di tengah, tengah. Aduh, gedé manco, aduh. Yé, kita pangelan pamrih di sisian-sisian orang tuh. Wah, ibu boleh kali ya, saya tidak. Sisian-sisian walu naga. Mundur, mundur kita saking luar. Boleh. Wah, tapi itu dia boleh paling kadang-kadang itu. Apa dulu dia payu anak kepeng siwan tuh. Iya, iki sampun prapta maring. Bangsing, bangsing, dengan kain itu melakar, anjing. Basah, basah, gitu. Oh, salah saja. Wadah, jadi maksudnya. Wih, ini dol itu bakal kain. Aja aku lakar ada beli. Lakar, tuan, lagi, jejenon, jejenon, wong, ya. Wah, segar ati aku maksudnya. Tuh, ninggalin beli, bungane tuh beli. Lakar ati-ati. Aja nanti manusia suku mati. Aduh, gak aku mangan ini, ayo. Tuh, cinane. Aduh, aduh, gua. Habis gua. Nonton, nonton. Anak teman belum lagi gitu. Aduh, asu mangsa walung manusa bejat. Tinggalin, tinggalin beli bedeng. Bedeng punya kayu itu boleh kayak gitu. Aduh, buluk. Aduh, bedeng, bedeng. Orang bukit pulang. Pajang aja. Manyir. Wah. Kuwi sing kondang banget. Aji aku ngelakaran itu beli. Mau tumpuk tengah-tengah semua nih, ibu mati. Ini carane ulah gede itu. Aduh. Ini aku sekarang itu biasa nih, bocah. Tapi bina-bina paling cepat. Apa benang dulu? Hah? Mate masih Sumbunawang. Yen ana panugrahan Sang Hyang Brahma. Kawisésan déwané Ida Sang Hyang Brahma ané ijin. Matu geni jenar marang padang pacina. Yén jani déwa mesuang api kuning kuning. Oh, kuning, oh, kemarin nih. Sisian prasisian déwa pengane 770. 777. Iya, sisian déwané. Nanging ulun sampun kaurangga. Sakéwala Gusti Patih masih Sumbunawang kuat kawisésan déwané. Ida ana panugrahan Sang Hyang Mahadéwa. Sing ada lén Sang Hyang Mahadéwa ané Aduh, aduh, aduh. Yan prasisian liu kéngkéné sambas pedang kasupat. Liu sisian déwané sambas pedang kasupat. Nanging ulah sampun paura itu. Satya wanu dané Gusti Patih Sukumawan. Pungkané Patih Sukumawan. Kita panugrahan Sang Hyang Wisnu. Sing ada ten Sang Hyang Wisnu ané mamuja panugrahan. Matu geni manca warna maring tanamannya. Jani yén déwa besuang api di tengah manca warna. Sisian prasisiané akéh ngalih. Domas ulung mas. Terus. Yén sisian déwané domas ulung dasa kutus. Nanging ulun sampun paurba. Sakéwala Gusti Patih masih suba nawang buat kawisésan déwané. Itu ada panugrahan Sang Hyang Siwa. Oh, Sang Hyang Siwa ané ngijénin kawisésan. Eh, walu nata punika. Eh, déwa, déwa Walanda. Yén saking netratu. Jani uli punika déwané mesuang api. Wirawi waran kawisésan. Oh, madan wirawi, madan kawisésan déwané. Yén saking rambut. Yan uli buak déné ati mesuang api. Wirawi waran kawisésan. Yén saking net Arnata Madewa. Yén déwa jani mesuang api, rupa gagah uli kuping déwané. Campur kala waran kawisésan. Sing ada ben campur kala anak-anak kawisésan. Yén saking Siwa Dwarata. Lan uli beban jani déwa mesuang api. Brahma Semeru waran kawisésan. Lo madan Brahma Semeru. Eh, walu nata punika. Eh, déwa, déwa. Mangkin adanan kuat pecah. Sing kurang jani déwa lah. Liu sajan dosan déwané. Ah, mejah-mejah wonten dosa. Mematiang anak ané sing lah dosa. Sing lah urip. Ah, dadah wong raris. Nemenin anak cerik. Saja, saja, saja. Wah. Ayo, ayo. Iya, Bang, kata kita kata tuh. Bagian, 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 orang pada dari atas. Wah, waduh, kan ada punah pecah wong aku. Patut, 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 turun, turun. Katakan turun. Saudara dane bagian dan menang, bagian. Patiran mundur. Hah? Patiran mundur. Ampun, tiang lanyar. Jero. Lanyar, lanyar, ampun. Lanyar. Jero. Lanyar nih, lanyar. Rokoknya, rokoknya, rokoknya. Rokoknya. Nganggur kan, ya? Aduh, aduh. Tawang, ya, tahun baru nih, sing mana anu saat itu. Oh, sing tangan. Itu sendiri kali. Ya ora sekali, Bang. Solah berarti, solah berarti. Konen budal, nah. Konen budal ini berarti. Kan? Konen budal, soalnya. Hitam kan? Mai, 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 mai. Menadi apa? Tuh gitu. Menadi jaran guyang. Menadi kecang bengong.